Witajcie raz tutaj mili. Słuchajcie, grając w CS-a Counter-Strike'a Global Offensive od jakiegoś czasu, nie gram szczególnie długo, ale wystarczająco, żeby wyrobić sobie jakąś taką opinię i pogląd na temat ludzi, którzy w niego grają, rodzajów ludzi, którzy w niego grają. I według mnie są takie dwie główne kategorie, z czego ta pierwsza dzieli się jeszcze na kilka podpunktów. No i co tu dużo mówić, w tym krótkim filmie chciałem wam zaprezentować, jak to mniej więcej według mnie wygląda. Zapraszam do oglądania. Ty kurwa pedale jebany ty! Voulez-vous qu'est-ce que c'est? Joli papon? Résistance? Ich ficke dein Mutti! Mit dieser Handgranate, du Schweinhund! Waffa helveta fitta! Сука, блядь! Пошел нахуй!